ظلمات الوهم، أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله، نفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. КӀиабилеб гьаб дуниялалъул къварилъиги ахираталъул захӀмат-гӀакъубаги пигьа гьабулеб жоялдасан кколила радалги бакъанидаги тавбу гьаби, истигъфаралда инсан чӀей. Тавбун абулеб жо гьеб кколаха, инсанас жинца Аллагь разилъулареб гьабурабщинаб гӀамалалдасан ракӀ бухӀун, рекӀекълъун, цинги пашманлъун, тӀокӀаб дица гьеб жо гьабиларин, цинги гьеб гьабуралдасанги дир ракӀ бухӀанин, дуца дирги мунагьал чуре, БетӀергьан Аллагь, мун дидасаги тӀаса лъугьа, тӀокӀаб гьебго мунагь гьабиялде дун тӀадвуссинаро, Аллагьин абун, лагъас Аллагьасда гьари. Гьеб жо ккола тавбу. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго тавба гьабиялъул хӀакъалъулъ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Я гьал иман лъурал гӀадамал, нужеца кинацаго тавбу гьабе. Нужеца кинацаго. ЦохӀо нужеца тавбу гьабин абулеб гьечӀоха Аллагьас. Жеги тӀаде жубалеб буго кинацаго. Щула гьабун, мухӀкан гьабун, таъкид гьабулеб буго. Ай, вериги нужеца бер балагьи гьабичӀого туге, нужехъого ккараб мунагьазухъ, нужеца цӀакъ кӀвар кье тавбу гьабиялде. Нуж Аллагьасдеги русса. لعلكم تفلحون. Бахьи бугелъун, талихӀ бугелъун, рохел бугелъун, аваданаллъун, Аллагь разияллъун нуж лъугьине. Нуж Аллагьасеги руссанани, цинги нужехъ гьабураб мунагьалдасан нужер ракӀги бухӀанани, тӀокӀаб гьеб мунагьалде нуж тӀадги руссичӀунани, нуж лъугьине руго талихӀ бугелъун, рохел бугелъун. Гьеб жо нужее бокьанани, нуж Аллагьасде русса. Гьедин абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллаяс. Имам Муслимицаги имам АхӀмадицаги бицараб хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Ле, гьал гӀадамалила, нужеца тавбу гьабе. Нужеца тавбу гьабе, хӀакълъунго дицаги къуйда жаниб 100 нухалда тавбу гьабулел». Гьанже авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъала жиндир кинанниги ТӀадегӀанав Аллагьас мунагьал чурарав инсан. Цере аралги мунагьал чурарав, хадур рачӀунщинаб мунагьалдасанги Аллагьас вацӀцӀад гьавурав. Ай, Аллагьас кинабгӀаги мунагь, хатӀа жиндихъа ккезе биччачӀев инсан вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Вищун Аллагьасеги вокьулев, вищун Аллагьас тӀадегӀанги гьавурав, гьесда варщадав чи цониги гьечӀев, гьаб кинабниги дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги цо рахъалда лъунани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо рахъалда лъунанани, гьенив чӀанани, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бергьуна. Гьединаб тӀокӀлъи тӀадегӀанав, Аллагьас хира гьавурав, тӀокӀ гьавурав чи вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес цин абулеб буго, жинцаги тавбу гьабулила. Ай, гьеб тавбу гьаби цохӀо нужеда хасаб жо гуро бугеб. Дицаги гьабулеб буго тавбу. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, сундасан тавбу гьабулеб бугеб? Гъосул гаранти чӀого мунагьал чурараб мехалда, щиб жо гъос тавбу гьабизе кколаро гуро гъос. КкечӀунаниги, гъол Аллагьас гъосул мунагьал чураралъухъ, Аллагьас гъодинан гъов тӀокӀ гьавуралъухъ шукру гьабунги, цинги тавбу гьабизе рекъараблъун бихьун, гьабулеб буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьасе реццги гьабун тавбу. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагьалги чурана. Дуца дир кинабниги хатӀабиги чурана. Дуца эбел гьечӀого, эмен гьечӀого, гьадинан дун хьихьизеги хьихьана. Гьадинаб къварилъи, кигӀан къварилъи тӀаде захӀмалъи бачӀананиги, дуца гьеб къварилъи захӀмалъиялдасанги дун нахъеги вачана, БетӀергьан Аллагь. Гьелде тӀадеги дуца дие авараглъи кьуна. Аварагзабазда гъорлъ рищун Аллагьас тӀокӀ гьарурал щуго аварагзаби руго захӀмалъи бихьарал. Гьезда гъорлъанги дуца дун гьавуна, улул гӀазмабин абула гьезде. Гьел улул гӀазмабазда гьоркьовги дуца дун вищун тӀокӀ гьавуна. Гьеб кинабго жоялъ, БетӀергьан Аллагь, дуе рецц гьабун, дица тавбу гьабулеб бугоха. Шукру гьабун тавбу гьабулеб буго. Цо рахъалъан. Цогидал рахъалъан нилъееги мисал бугелъул гъов. Аллагьас нилъее примерлъун тарав чи вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. «Ва лакум фи Расулиллагьи». Нужее буго аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, усватун хӀасана, лъикӀаб пример. Тавбу нилъеца гьабун, мунагь нилъеца гьабунанани, нилъ балагьеха аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб жо гьабураб? Дос щиб жо гьабулеб букӀараб? Къварилъи бихьараб мехалдалъги досухъе ралагье. Рохел тӀаде бачӀараб мехалги досухъе ралагье. Рокъов чи хванани, хъизаналда чи хвананиги досухъ балагье. Кинабниги пример досулъ жаниб буго нилъее. Гьедин гьедал нилъги досда хадур рилълъанани, Аллагьас досие кьурал гӀадал баракаталги, шафагӀаталги дол нилъее щолеллъун, дозда нахърилълъараллъун, дол рукӀараб бакӀалда рукӀунеллъун, гьединал гӀадамалсан Аллагьас нилъги гьарула. ГӀалимзабаца абулеб буго, мунагьаздасан тавбу гьабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб бугила. Гьанже мунагь гьечӀев чи, цин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, «Куллу бани Адам хатӀа». Кинабниги адамил лъимералъухъа мунагь ккезе бугила. «Ва хайрул хатӀаина», гьел мунагь ккаразул рищун лъикӀал, «ат-таввабун», тавбу гьабурал гӀадамал ругила. Тавбу гьабурал гӀадамал тӀокӀлъугил ратанани, лъикӀалги ратанани, тавбу гьабейин абун Аллагьасги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги гьарулел ругонани, гьанже щибха хӀукму бугеб мунагьалъул? Гьеб тавбу гьабиялъул, гьабизе кколеб жойищ гъоб, тӀадабищ бугеб, тӀадаб гьечӀогойищ бугеб? Гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго. Мунагьалдасан тавбу гьабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб бугила. ГьитӀин мунагьалдасан букӀа, кӀудияб мунагьалдасан букӀа. Гьеб жо гӀалимзабаца рикӀкӀун буго тӀадаблъун. Щайгурелъул гӀалимзабаца абулеб буго цоги рагӀиха, мун балагьугейила, лъиде мун гӀасилъулев вугевали. Мун балагьугейила, дуца кинаб мунагь гьабулеб бугебали. Гьаб гьитӀин мунагь бугин, гьалъуца кӀвар букӀунарин. Гьаб кӀудияб мунагь ккараб маха, валлагь, гьалдаса тавбу гьабизе кколин абун. КӀудияб мунагьазул кӀвар гьабун, гьитӀинаб мунагьазул кӀвар гьабичӀого, гьединав вукӀунгейила мун. Гьединав гурила мун балагьизе кколев. Мун балагьизе кколила, лъиде мун гӀасилъулев вугев, лъил амру дуца толеб бугеб. Лъиедехун мун гӀасилъулев вугев, данде лъиде чӀолев вугев? Кинав чиясе данде чӀолев вугев мун? Инсудейищ? Инсуде данде чӀейги, вацас данде чӀейги цо бакӀалда букӀунаро. ХӀалтӀулеб бакӀалда вукӀуна, гъува вукӀуна, цинги начальник вукӀуна, гъува зам вукӀуна, гъува цоги иш тарав чи вукӀуна. Дов замасдехун данде чӀейги, дов начальникас данде чӀейги цо бакӀалда чӀоларо. БетӀерасда данде чӀейги, дова вугев цогидав сторожасда данде чӀейги цо бакӀалда букӀунаро. Нилъ балагьеха, лъиде нилъ гӀасилъулел ругелали. Гьединан хӀисаб нилъеца гьабунани, нилъехъа кигӀан гьитӀинаб мунагь ккананиги, нилъеда гӀаскӀуб гъоб кӀудияблъун бихьизе буго. Гъоб кӀудияб мунагь гьабураб гӀадина нилъ гӀедегӀин руго гъолде тавбу гьабиялде. Амма нилъеда гъоб гьитӀинаб мунагь гьитӀинаблъун бихьанани, гъолъул кӀвар гьабичӀого тананани, гъоб кӀвар гьабичӀого теялъ нилъер гъол гьитӀинал мунагьал гӀемерлъун, гӀемерлъун гъол кӀудияллъун лъугьуна. Гьеб мехалъ гъол кӀудияб мунагьалдасанги тавбу гьабичӀого чӀолев инсан гъол гьитӀинал ругинаги ккун. Жалго гьитӀинал ругонаниги гъол кӀодолъулеб гӀадат букӀуна. Яги гӀемерлъараб мехалдалъ, гӀемерал гьарун, гӀемерал гьарун. Яги гьитӀинаб мунагь цо нуха гьабунаниги, гъоб хӀакъираблъунги бихьун, гъоб гьитӀинаблъунги бихьун, гъоб гьабунани щиб къварилъи гьечӀин абун, гъоб мунагь хӀачӀого дуца гьабунани, гъобги кӀудияб мунагьалдехун сверулеб гӀадат букӀуна. Гьединлъидал гӀалимзабаз абулеб буго, мун балагьила, лъидехун мун гӀасилъулев вугевали. Ибну ГӀабдуссаламица абулеб буго, ГӀизз ибну ГӀабдуссалам, гӀемерав рехсолев нилъеца гьав инсан, гьав вуго дов султӀанул гӀулама, гӀалимзаби, цинги гӀалимзабазего ханил абун цӀар тарав кӀудияв гӀалим вуго гьав, цинги кӀудиял къавагӀидал, цинги шаргӀалда жаниб лъураб правилабазул хӀакъалъулъ хъварал кӀудиял тӀахьалги руго, ШафигӀил мазгьабалъул чиги вуго эв. Гъос хъвалеб буго ГӀизз ибн ГӀабдуссаламица, рахӀимагьуллагьас, тавбу гьабизе кватӀиялдалъун цоги мунагьалъукье кколила инсан. Гьанже духъа ккана цо мунагь, жакъа бицана гьереси. Гьав гьересиялъа тавбу гьабизе ккола. ГӀадамал чи махсарде ккуна, гьагъадас тавбу гьабизе ккола. Цогидав чияв хӀакъир гьавуна, тавбу гьабизе ккола, цогидаса кьабуна, тавбу гьабизе ккола. ХӀарамаб бакӀалде балагьан, тавбу гьабизе ккола. Гьанже гьагъадин дуца тавбу гьабизе кколеб мунагьги гьабун, тавбу гьабичӀого чӀана мун. Иншааллагь, метер гьабила, Рамазан моцӀалъ гьабила, цо хӀеж бачӀараб мехалъ гьабила, рузман къоялъ гьабила, Цо дагьаб хадуб гьабилин абун нахъе бахъан дуца гьагъаб жо. Гьагъаб тавбу нахъе бахъиналдалъун жеги цогидаб мунагьалъулъ кколила гъов. Мунагь ккей цо буго, тавбу нахъе бахъи кӀиабилеб буго. Ва кӀиабилеб тавбу нахъе бахъиялъул жеги цогидаб мунагьалде гъорлъе кколила инсан. Гьеб цо. КӀиабилеб, мунагь ракӀалде щун, дуца гьабураб мунагь дуда ракӀалде щванани, гьагъаб ракӀалде щвараб мунагь гьагъадасанги дуца тавбу гьабизе ккелила. Дуца цо 10 соналъ цебе гьабураб мунагь буго. Цо пуланав чияс ракӀ бакъвазабун дуца. Гьанже ракӀалде щвана дуда гъоб. Гьанже доб заманалъ гьабураб бугел доб Аллагь жибго чурун батугила добин абун, гъудин чӀезе бегьуларо. Гьадин ракӀалде щвараб мунагьалдасанги, гьелдасаги дуца тавба гьабизе кколин абулеб буго гьас. Гьанже жеги абулеб буго, гьагъаб щибаб тавбуялдасан, гьагъаб мунагь ракӀалде ккани, гьагъаб щибаб мунагьалдасан цӀар-цӀар ккун, гьагъабги рехсон, гьединасан тавбу гьабизеги кколила. Гьеб бугила Абу Бакар ал-Бакъилланин абун кӀудияв гӀакъидаялъул имам вуго гъов, гьесул рагӀиялда рекъон бугила гьеб. Ругила цогидал гӀалимзаби, гӀаммаб тавбу гьабунани гӀолел. Дица гьабураб кинабниги кӀудиялщинал, дун мунагьалъе кколев, дун хӀакъикье кколев, дун Аллагьасул цинги гӀакъубалде гъорлъе кколел кӀудиял мунагьал рукӀа, гьитӀинаб мунагь рукӀа, киналдасаго дица тавбу гьабунин абун ракӀ бухӀанани, щибаб мунагьалъул цӀар-цӀар рехсечӀунаниги, руго гӀалимзаби абулеб, гьединаб тавбуги бегьилила. Ну, руго гъозда гьоркьор гӀалимзаби гьав имам Бакъилани гӀадав, гурила щибаб мунагьалдасан тавбу гьабизе ккелила. Гьала пуланав зинаялдасан, гьаб гьереси бициналдасан, гьаб бикъиялдасан, гӀадамал хӀакъир гьариялдасан, цинги гьала гьагъадинан гьеб гьабизе ккелила. Тавбуялъул шурутӀал. ТӀоцебесеб тавбуялъул шурутӀалдасан ккола, гьеб гьабулеб букӀараб мунагь дуца жахӀабго рехун тей. Мисалалъе, папури цӀалеб бугунани, гьанже дуе бокьун буго тавбу гьабизе гьаб папуризалдасан. Щиб дуца гьабизе кколеб? Кодоб букӀараб сигарет гӀодоб рехизе кколаха. Кодоб букӀараб папуризалъул пачка, чантил муг гъоб гӀодоб рехизе ккола. Гьабулеб бугеб гӀамал тана дуца. Гьереси бицун буго, бицун буго дуца, гьереси бицун буго. РакӀалда бачӀана дуца тавба гьабизе, астагъфируллагьин абунан. ТӀокӀаб гьереси бицинароха, битӀараб бицина. Гьабулеб букӀараб мунагь жахӀабго тей. КӀиабилеб, гьагъаб дуца гьабураб мунагьалдасан ракӀ бухӀила дур. БетӀергьан Аллагь, дица щай дие букӀараб гьаб мунагь гьабизе? Дунго дицаго гуккун ккана, шайтӀаналъ дун гуккана, цо пуланаб жоялъ гукканин абун, дие гьаб гьабизе, дитӀа гьаб гьабизе рекъараб букӀинчӀо, дица гьаб гьабизеги кколароан, тӀокӀаб дица гьабиларохайин абун гьагъадин ракӀ бухӀилила гьагъаб. Хадуб, гьелде дун вуссинарина абун къасд гьаби, ният гьабила. ТӀокӀаб гьаб мунагьалде дун вуссинаро. Гьагъаб гьабурабго мунагьалде мун вуссинаро. Гъолъул магӀна кколаро, дуца цогидаб мунагь гьабуларин абураб. Духъ цогидаб мунагь гьабизе рес буго дур. А гьагъабго гьабураб мунагьалде вуссин буго цӀакъго какараб. Гьересиялъа дуца тавбу гьабунани, тӀокӀ гьересиялде мун вуссунге. Бегьула чиясухъ мунагь ккезе, бикъун ккезе рес буго. Нилъеца щибаб, нилъерго тавбатун насухӀин аму, доб унго-унгогояб тавбу гьабиха, гьагъалъул хӀакъикъаталда абулеб буго гӀалимзабаца, дуцаго гьабураб мунагьалде тӀадвуссунгутӀи бугил гьеб. Гьадаб гӀакдадаса бечӀчӀараб рахь цӀидасан гӀакдал гъваруда жанибе инегӀан. Нилъеда лъалаха чӀужуялъ, эбелалъ рахь гӀакдадаса бечӀчӀараб мехалдалъ, ведроялда жаниб букӀун гьагъаб рахь. Гьагъаб рахь цӀидасан доб букӀараб бакӀалдеги унищ гьадаб рахь? Унаро гури. Доб унареб гӀадин тӀокӀаб дуца тавбу гьабуна гъоб, рехун тана дуца гъоб мунагь, тӀокӀаб вуссинаро, тӀадвуссунги хадуб тӀе. Доб лагӀараб, гьве лагӀараб мехалда, гъоб лагӀараб бакӀалда гъобго доб гьеца гӀадин цого жо чӀикӀизе бегьуларо гъоб. Гъоб рехун тана дуца гъоб мунагь, цо тӀокӀ гьагъатӀи вуссунги. Квешлъи рехун тана, гьагъаб квешлъи тӀусунги. Цогидаб ккезе рес буго инсанасухъа. Цогидаб кканани гъоб цогидалдасанги гьабилаха тавбу. Гьале гьагъадина ккара-ккара мунагьалса тавбуги гьабун, тӀокӀаб гъоб ккараб мунагьалде тӀадги вуссин, дагьа-дагьгун вацӀцӀалъизе ккола инсан. Гьединал жиндир гӀумрул жаниб, гьитӀинаб мехалъ балугълъиялдаса нахъе хвезегӀан гьагъадин рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулев, тӀалаб гьабулев гьеле гьединав вукӀине кколила гьев чи. Гьеб буго лъабабго жо Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб буго жо. Гьанже гӀадамазда хурхараб бугунан щибха гьабилеб? Масала, Аллагьас нилъеда гьоркьоб бугеб жо буго как тан тей гӀадаб, кӀал тей гӀадаб, гьекъей кванай гӀадаб. Гьеб жо тана дуца. Гьаб цебехун бицараб жолда рекъон. Гьанже гӀадамазда хурхараб буго гъоб. Дуца цо чиясул бахъун буго, бикъун буго, кьабун буго, гъов унижать гьавун буго. Щиб гъосда гьабилеб? Досухъеги ун, досдаса тӀаса лъугьин тӀалаб гьабила. СагӀатго, ле, дир диналъул вац, дица гьадинаб жо дагӀасго гьавун букӀана. Дун гьеб бакӀалдаги мекъав вукӀана. Цинги, яги дун гьанже лъана дида дун мекъи вукӀин, мун дидаса тӀаса лъугьа. ТӀаса лъугьин гьарил дусда. Дуца бахъа, дуца нахъаса кӀалъан мун ватанани. А бахъараб бикъараб жо батани, дусул хӀакъ дуца кванан батанани, дуца дусухъе доб нахъеги щвезабила. Цо чияс букӀун буго лъабилаб бугъа, тӀагӀун буго цоясул. Бан буго гъотӀаса чамалиго сон. ГьабичӀеб гьикъичӀеб бакӀ тун гьечӀо, ине гьикъичӀеб чи тун гьечӀо, инчӀеб бакӀ тун гьечӀо. Гьадинан ва хьул къутӀуларого кӀудияб лъабилаб бугъа гӀезан къимат бугищ букӀинарищ гъоб? Гьанже гъобги гьан тӀокӀ щвеларин абун тун, цо замандасан гъудин жа хӀабра хьул къотӀун тун букӀана гьан тӀагӀайнахайин абун. ГъутӀас гӀемеразан балдего вачӀин вугила цо чи жиндихъе, валлагьин, дур гъоб бугъа жинца хъун букӀанин. Жинтаса тӀаса лъугьайин. Жинца духъ эб гьанже гъулъул бакӀалда жо кьилин. Гъос гъоб кванай гурила жинде мекъи бихьараб жин абулеб буго ас. Жинда мекъи бихьараб жо гъолда хадуб жо хьвади. Гъоб балагьулаго жинда бихьарщинаб къоялъул бугила гъоб жиндир гьанже ццин бахъунебха. Гъоб араб жо бугила, гъоб араб жо тӀа гьабулев чӀи жин гьанже щибила гьабила гъов чиясда. Гьанже хӀисаб гьабеха, диналъул чан, гьанже батӀаго кӀудияб жо гъо ккечӀунарги, 50 дарс букӀун батила доб заманалдаха. 30 букӀун батила. 30 азарго гъурущалъ гъов чиясул бакъвазабулеб ракӀалъухъ балагье. Вохизеда вуго гъов чи гъов кванараб жо, вохуларо гуро гъов. Цинги, гъодинаб жо кколеб бугоха. Дов ГӀуриса кӀудиясул, рахӀимагьуллагь, бикъун бугила цо чахъуйна бицунаха. Чахъуйищ бикъараб, цогидаб жищ бикъараб, бикъун бугила. Гьанже гъос, гъо бикъарав чи лъараб мехалдалъ, кӀиабилев чахъуги хъун, гъовго чи ахӀун вуго асухъе цӀогьорха жиндихъего кваназе вачӀайин абун. Гьанже гъуса щибха лъалеб гъоб ас хъвараб чахъуги гъусе гьабизе буго гӀаданлъиги лъалеб гьечӀелъул. Гьанже ав тӀаде вачӀун гъусе къваригӀа тараб жо батилин абун, гьанже балагьараб мех бацабе лъикӀаб хъвараб дужоги ас амма гьадинаб жо хъун бугин жинц гьадинан. Цинги мун жиндир лъикӀа гьобол ин дов бицун хабар кӀал бицараб меха, гъоб лъараб меха гъос меха амма гъуса валлагь тӀаса лъугьин ам буго. Жинца бикъун букӀанха дур эбин ам. Цо-цо гъодинаб къагӀидаги букӀуна. Гъоб нилъеца, нилъерго гӀамалалъги букӀуна гъоб. Гьанже уже гьагъадин вачӀарав чиясда аскӀов дуца бадичӀвай гьабизе рекъараб гьечӀо. Валлагь, дуца гьадин кканаха, имаха, дуца гьадин гьабуна, мун гьадин додин чи вукӀун вуго хайин абун, гьагъалдинаб жо хадуб бицин лъикӀаб гьечӀо. РекӀекълъун вачӀун вуго чи дуда аскӀов. ТӀаса лъугьин ам буго. Мун тӀасаги лъугьина, тӀаса лъугьиналъ магӀна кколаро гъоб бецӀунгутӀи, бецӀизе ккола гъоб. Гьагъаб хъвараб бугъа бецӀизе ккола. Бикъараб жо нахъе кьезе ккола. Дос абуна, дун тӀасаги лъугьана, вац, гьеб жо дие хӀакъги кьезе ккеларо, гьанже Аллагьас дуе хӀалаллъаги гьеб жо абунани, гьеб мехалдалъ гъов чияс щибниги жо кьезе кколаро. Амма валлагь тӀаса лъугьана, тӀаса лъугьайнаги абун, лъугьайна досги абун, вас тӀаса лъугьайна довинаги абун, гъоб гӀарац кьечӀого чӀезе бегьуларо. ГӀарцудаса тӀаса лъугьун гьечӀо дов. Дов тӀаса лъугьун вуго дуца хъвараб, дуца дусул ракӀ бакъвазабиги, дуца бихьараб къоги, гъусул бикъараб жо тӀаса лъугьун дуца гьабураб квешаб гӀамалалдасан. Амма гъоб хӀакъалдаса тӀаса лъугьун гьечӀо дов. ХӀакъалдаса тӀаса лъугьине бокьан дуца абизе ккола гъуса, гъоб бецӀизе ккелищ дица гьабдухъе ккеларебищ? БецӀизеги гьечӀин абеха дуца, эбги квананин, духъе кодоб кьезе кебекги гьечӀин абе гъуса. ГьантӀ тӀокӀаб дуй хӀалтӀанингун дир пайдаги гьечӀин. Гьединалго рукӀуна, цинги гьединлъидал гъоб гӀадамаз гӀаскӀоб бугеб мунагь цӀакъ цӀодорго чӀезе ккола. КигӀан дуца тавбу гьабунаниги, лъикӀав дур мурид лъугьананиги, лъикӀав мугӀалим, гӀалимчи дур вахъаниги, гьадав чи дуца ракӀ бакъвазабурав бусурманчи тӀаса лъугьинчӀого, Аллагь дудасан тӀаса лъугьунаро. 20, 30 соналъ дуца гьабураб мунагь батананиги. Доб гьарураб мунагь Аллагьасда кӀочон толаро гури доб. Дол тӀаса рехуларо гури. ТӀаса рехула дудаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел жал. Амма дуца гӀадамасдаги дуда гьоркьоб бугел жал. Аллагьас дуда абула, дусухъе а. Дов тӀаса лъугьинаве, гьебмаха. Бокьани Аллагь дудаса тӀаса лъугьина, бокьани лъугьинчӀо чӀел. Гьеб Аллагьасул иш буго. Амма нилъеда тӀадаб жо буго, нилъ гъов чиясухъегун дусасан тӀаса лъугьайин абун гьабизе. Цогидаб тавбуялъул шартӀ ккола, дуца тавбу гьабизе бакъ баккулел рахъалдасан, бакъ тӀерхьунел рахъалдасан бакъ баккилалде цебе, ай ахир къиямас къо бачӀиналде цебе. Гьединго рухӀ бахъи мукъулукъалде щвелалде цебеги. Гьал киналго шартӀал руго тавбуялъул шартӀал. Гьанже нилъ къибладухъ руссармал квегӀаб рахъалде баккулаха бакъ, кварам рахъалдехун щинкӀула. Гьанже байбихьул ахир къиямасул къоялъ щвелалдеха баккулеб буго, доб бакъ тӀерхьунеб рахъалдасан баккизе байбихьулеб буго бакъ. Ахир гъодинал гъол гӀаламатазул хъвалелъул хӀакъалъ хъвалеб буго, лъабго къоялъ баккизе бугила дубаса доб. Гьаниб баккун лъабго къоялъ вас баккизе бугила, хутӀарщинаб къояца букӀараб къагӀидалъ баккизе бугила. Гьанже гьадалдаса баккизе байбихьан бугур бакъ, тӀокӀаб гьагъаб бакӀалда Аллагьас тавбу къабул гьабуларо. КигӀан нилъ Аллагьин ахӀтӀананиги, астагъфируллагь нилъеца абун тавбу гьабунаниги. Тавбу гьабиялъул шартӀ буго, дубаса доб бакъ баккилалде тавбу гьаби. Ну, жакъа баккун гьечӀоха дубаса. Жакъа гӀадат гьеб бакӀалъ баккулеб буго. Гьелъ имаха жакъа нилъеца гьабураб тавбу Аллагьас къабул гьабула. БачӀине буго гӀадамазе тӀаде заман дубасаги бакъ баккулеб. Метер гьабила, сеса гьабила, нахъе-нахъеги бахъун, гьанже бакъ дубаса баккараб мехалдалъ, гьеб мехалъ тавбу гьабизе ракӀалде щун, БетӀергьан Аллагьин ахӀтӀан, ахӀтӀеялъ гӀоло, Аллагьас нилъер тавбу цинги къабул гьабуларо. Цогидаб тавбу къабул шартӀ буго, гъолъул, тавбу гьабиялъул шартӀас ккола, бахъулеб рухӀ гьаниб мукъулукъалде щвелалде. РухӀ бахъула, рухӀ гьабураб мехалъ лъимералда Аллагьас рухӀ пула, гьаб бетӀерал тӀад букӀуна, рагьу гьейинег абун, лъимер гьабураб мехалъ цо гьитӀин бакӀ хутӀун букӀуна ботӀролда тӀад къачӀеб, жиги ракьа къачӀеб, тамахго букӀуна, хӀухьел цӀалеб мехалъ лъалагъуб. Гьагъабаса пулеб буго рухӀ нилъер чорходе жаниб. Ункъо моцӀ лъимералъ бараб меха, чохьо эбелалъ ориб жаниб. Гьанже холеб мехалдалъ рухӀ бахъизе байбихьула хӀатӀи килщалдаса эхеде. Гьагъабас эхеде рухӀ бахъун-бахъун, гьаб кӀиябго бералда гьоркьоса, гьаб надалда гьоркьоса гьан бакьулъ гьеб гьадин гьаниса бахъула рухӀ нахъе. РухӀ гьаниса босула. РухӀ нилъеда жаниб лъола бетӀералдасан. Гьаб рухӀ бахъул мехалдалъ, гъоркь эхеде бахъун бачӀунеб букӀуна гъоб рухӀ. Гьаб мукъулукъалде щвезегӀан жеги чиясул кӀалъазе рес букӀуна. Гьеб мех щвезегӀанги Аллагьас тавбу къабул гьабула. Гьаб бакӀалде щваралдаса нахъе тӀокӀаб кӀалъайги лъугӀула, тӀокӀаб хадуб дуца ракӀалъ тавбу гьабуйин абун жо гъоб Аллагьас къабул гьабуларо. ГъолтӀе гъаргъаратин абула. Гъаргъараталде рухӀ щвезегӀанги Аллагьас тавбу къабул гьабула. Гьединлъидал гъоб рухӀ бахъулев чиясда гъоб рухӀ бахъулев чиги цо дагьабниги цӀаларав, жо бичӀчӀи бугев чи вугони, гъол хӀатӀал цӀуразе байбихьараб мех рухӀ бахъиялда цебе, гъуса лъала гъоб рухӀ бахъулеб букӀин. Гъодинал лъаларел гӀадамаз байбихьула жиндир хӀатӀал цӀоролел ругила, тӀаде жубайила, гьеб квер квачалел ругин абун. Гьанже лъугьуна цо-цо гъозул хӀатӀал лъухьизе. КигӀан лъухьани хӀатӀи гъоб квачаларо, гъоб хинлъуларо. Гъодинаб заман буго, кканани хварав час, холев час гӀасу нилъги ругонани, нилъеда тӀадаб жо буго, но парз кколаро гъобха, цӀакъ рекъараб буго гъов чи хвалде хӀадур гьавизе. Гъов гаргадизавичӀого тезе. Гъоди кӀалъалев вугонани цо «Ла илагьа иллаллагьин» абун гъосда абизе, малъизе. Абин абун хӀал гьабиларо. Дагьадав гъос аскӀовго чӀун абила: «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» насин абиларин абулеб гӀалимзабаца. Щайгурелъул гъовгила хвалил мехтелалда жаниб. Мехтулев чиясда жо бичӀчӀуларо абураб жо. ГӀаракъи гьекъон мехтарав чиясдаги аскӀов чияс абураб жо бичӀчӀуларо, жинда бокьа-бокьа жо гьабулев вукӀуна гъов. Дуниялалда вугев чиха. А ахираталде унев вугев гъов хвалил кьогӀлъиялда, хвалил мехтелалда жанив вугев чиясдаги аскӀов чияс абураб жо бичӀчӀуларо, кигӀан гъов бичӀчӀаниги абураб щинаб жо тункулеб букӀуна. Дуца «Ла илагьа иллаллагь» абин аби, гьебцин абизе бегьуларо нилъеца. Гъов захӀматав вуго, доб гьадин нус гӀадин нилъеца абураб щинаб рагӀи гъосда тункулеб нус гӀадин букӀунеб буго. Рихунеб буго гъосда гъоб. Гъосда гагь абиларин абунани, гьагъада хадуб гьагъав чияс рухӀги босанани, гьагъав чи мекъи ккезе рес буго. Гьелъ мехалъ холев чиясда аскӀов ругев чи цӀакъ цӀодорго чӀезе ккола. ЦӀалулев аскӀов цӀалулев гъоба бихьизабун буго Ясин. Холев чиясда аскӀов цӀализе. Гьединго цӀализе бихьизабун буго рухӀ хехго бахъулин абун буго Суратур РагӀд. Гьеб цӀалулеб мехалдалъ. Гьагъаб цӀалиги гъосда рагӀилтӀахъан цӀалиларо, жиндиего цӀалила гъол. Ла илагьа иллаллагьин абиги, пия гьабун абила, гъосда рагӀилтӀахъан, Гъусе мешать гьабилар тӀахъан. ГӀаскӀоб гӀоди, магӀирукъ, цогидаб сас щибниги биччаларо. Гьеле динан спокойствие букӀин ккола холев чиясда гӀаскӀоб. Гъова жанив кӀалди махӀ бугев, цинги гӀитӀу махӀ бугев гӀадав, рас бихьуниги чӀужугӀадан, цинги папури цӀалев, цӀазеги цӀан вачӀарав гъов кӀалди махӀ бугев гьагъадинав чи, малаикзаби рокъор жанив чӀулареб хӀалалда рукъ гьабизе бегьуларо. Масала, кӀалди папурзалъ махӀги бугев чи жанив вачӀанани, гьагъаб рокъоса, гьагъав вугеб бакӀалса малаикзаби къватӀир тӀурула. Гъол гъура чӀуларо. Квеша махӀ бугев, чорока махӀ бугев малаикзаби рукӀунаро. Гъол нахъе араб мехалъ гъозул бакӀалда шайтӀаби рачӀуна гъол. Гьединлъидал холев чиясда гӀаскӀор рачӀун рещтӀун рахӀматалъул малаикзаби рукӀуна. Гъол рахӀматалъул малаикзаби гъоб кӀалди махӀ букӀиналъ рикӀкӀад гьарула. Гъодинаб жо нилъеда цинги бищун дагьаб гӀагиха, жал руго, гъол жо нилъеда лъазе ккола. Щивав бусурманчи лъазе кколел жал руго гьагъал. Нилъер цоясул эмен вукӀуна, вац вукӀуна, эбел йикӀуна, чӀужу йикӀуна, лъимер букӀуна, яги бокьараб бакӀалда холев чи гӀаскӀоб ккезе рес буго. Гъодин бакӀалда жаниб цинги цо дагьабниги диналъул кӀвар буго чияс, кӀварги гьабун, гъоб жо нилъ ругеб бакӀалда малъизе ккола гьадин жо гьадин гьабейин абун. Гьеле гьединаб Аллагьас гьеб тавбуялде нилъ ахӀегиха. Хадусеб тавбуялъул гӀаламатал руго. Гьанже дуца гьал шурутӀалги дур тӀубанани, гьанже хадур рачӀуна тавбуялъул гӀаламатал. Признакалха тавбу гьабиялъул, цинги признакал кинал рукӀунел. Тавбу гьабун бугина абун, кинан дуда лъазе бугеб? Тавбу гьабуравищ вугев, гьабичӀевищ вугевали. Гьезда гьоркьосеб бугила гьава-нафсалде дандечӀей. Тавбу гьабун хадусан, гьанже бачӀун кӀиабилеб этап, дур мулул гӀагалъул, Аллагьасде гӀагарлъиялъул щиб жо гьабизе кколеб? Дурго нафсалде данде вахъин ккола. Астагъфируллагьин тавбуги гьабун, гъобго гӀамалалда вукӀине бегьуларо. Ла илагьа иллаллагьин бачин буго зикру, гъобго дуйго бокьа-бокьа нафсалъе бокьа-бокьа гьабизе бегьуларо. Нафсалъе данде вахъина. Кинабниги нилъ гӀагар гьарулебщинаб жо, гӀалимзабаз абулеб буго, нафсалъе бокьуларебщинаб жо гьабейила. Бокьараб жо дурго нафсалда гьикъейила. Гьагъалъе бокьулеб гӀадаб жо дуца гьабугейила. Бокьуларебщинаб жо гьабейила гъолъе. Гьеб жо бугила мун Аллагьасде гӀагарлъизе. Щайгурелъул, гъоб мун Аллагьасде гӀагарлъулев вукӀинчӀеб анани, инсан Аллагьасде гӀагарлъулеб жоялде нафсалъ ахӀулеб гьечӀо. БичӀчӀун ругищ, нафсалъ гьелдаса чӀезарулел руго. Гьанже мисалалъе, нилъ уна каки чуризе. Туалеталда какиги чура, баналда каки чура, гьачӀун нилъ къватӀир. Гьаб каки чурараб мехалдалъ, щиб жо абулеб нилъер нафсалъ, нафсалъ щиб жо гьабизе тӀамулеб нилъ? Нафсалъ абулищ дуда, вилълъа хеха мун каки жоги тӀаме, вер гьеб тӀад бугеб, каки чурараб жо бакъвалалде, лугби ракъвалалде цере, хеха мун дуца как байин абун малъулищ нилъеда нафсалъ? Малъуларо. ГӀелмуялъ малъула, лъала нилъеда гъоб гъудин гьабизе кколеб букӀин. ГӀелмуялъ гъудин гьабизе суннатаб бугелъул гъоб. Гьеб жо суннатаб жо гьабизе вахъайин абулищ гьагъалъ? Абуларо. Гъолъ щиб жо абулеб? Гьудухъун лъалдо телевизор ракӀалде щвезабула, гъойхун чӀужуялда кӀалъазавула, гьанже гъолъ лъималда кӀалъазавула, гаргадизавула, гъоб батӀи-батӀи ракӀалде щвезабун, гъолдехун мун вуссинеги гьавун, гьанже гъоб кӀиябго, каки чуралъул кӀиябго суннатаб ракагӀаталдасан отвлекатьги гьавун, гьанже черхалда тӀад буго биччараб ва каки чуралъул лъим бакъвараб мехалдалъ, гьанже каки чуралъул дуца бараб кӀиго ракагӀат рикӀкӀунаро. Гъо бачӀого букӀинегӀан мун отвлекать гьабула гьагъаб шайтӀаналъги гъоб нилъерго нафсалъги. Гьанже щибха нилъеца гьабизе кколеб? Гьагъаб дуда ракӀалде бачӀараб жо гьабуге дуца. Наоборот гьабе гъоб, гӀелмуялда рекъон гьабе, гӀакълуялъ абураб жо. Цояб нилъеда гӀакълуялъ абулеб букӀуна, илгьам гьабулеб, цояб нафсалъ абулеб букӀуна. Нафсалъ буго шайтӀанас бачӀараб жо. А лъикӀ гӀакълуялъ нилъеда малъулеб жо букӀуна. Гъо буго, цинги малаикасаса бачӀунеб жо ракӀалде щвезабил. Гьанже нилъеца щиб къватӀир рахъараб буго, кигӀан дуе гъо жо бокьаниги гӀодов чӀезе, кӀалъазе бокьани, кӀалъаги мун, гӀодов чӀуге, гьаб дур каки чуралъул лъим тӀад букӀаго, лугби ракъвалалда цебе хехго мун кӀиго ракагӀат суннат бай. Цоги нилъеда лъала каки чури биххар мех, каки чури суннатаб букӀин. Каки чури биххарщинахъе чан чияс каки чурулеб? Биххула каки чури, гӀодов чӀарабад каки чури биххула. Ну, гъабатӀа туалеталде ине шартӀ гьечӀелъул, туалеталде уне хӀажат гьечӀо гъосул. Жеги кӀиго сагӀат гӀодов чӀананиги, гӀодов чӀезе рес буго. Ну, каки чури биххана, хъизаналда квер хъвана, цинги я гьури бачӀана, я цогидаб жо иш гьабун гӀодов чӀарабад кьижун ккана гъов. Гьанже щиб жо напсалъ абулеб? Дуда гӀакълуялъ абула, гӀелмуялъ абула, вахъа тӀаде, суннатаб.